Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Lakha 25 Nilip constituency arlo Akoiputa PS mate Nilip along pen Congress, HSDF, APHLC asong atum chelangsi tongsekot pen pherangke amei kangnipon. Lasi angton pen alamthe alanglitum pen le arjupon sinang. Nilip Chokiala pen Arvan Teron nangkelo birta Karbi Anglong News Channel. Aphrangsi nelitum press meet kangni nangkok mate nelitum kachophapon ladak NE News lapen Karbi Anglong News atum aphan kachopha ateng pen kevang apot alangtum aphan aphrangsi chorolo. Lason thakthaksi nelitum non ladak kedokrong aparty lake HSDF, APHLC lapen Congress. Alam abang ke lapu henlo, nelitum piningve alam kaningjeji ke lahenlo, Akoiputa PS along nelitum non Vosik tarik 20 arni nelitum la party kethom sitame kachepa-okdunji aphansi chesik chedangponlo. Lasi nelitum akehai Doctor Tuliram Ronghang aphansi kachophapon lapusonsi nelitum chohangponlo. Lasi bikhoi ke nelitum akeduk akesung alam chechini pen nelitum kerem aparty kedo dolo pu pen chemathasi neli seta ningkan 56 APHLC along choklemdunlo lapen non ne belek along party along kachepa-okdun lake HSDF along. La along sitame nelitum choklem rapet chodam rapet pen akesung ta dopik hangyanglo seta nelitum kehai abang nahok le chetheklongledetlo. Apotsi nelitum ning kechethe pen lapen nelitum akematha lahenlo, rong rup along akesung akeboi akeduk la kadokave sitame kehai aparty alongsi dodun nangji pu chematha pensi nelitum la party kethom pen seta nelitum chelangsi non la Vosik tarik 20 arni abang ke nelitum Congress, HSDF lapen APHLC atum ongdung amonit pen nelitum chetongdunpo lapen nelitum laso arnisi mass joining sitame join dundetpo. Lasi nelitum party kethom pen nelitum chelang pen non nelitum Akoiputa PS along seta BJP ladak sitame remdetlo 182 pen, alliance party lake 372. Lasi nelitum haidun sitame nelitum ale chetheklongledetlo. Mane kehangdunji ajakong ta avedetlo lapen nelitum Akoiputa PS along ke haidun seta ale masi avedetlo. Lasi nelitum la party kethom pen ke ongdung avote pen nelitum moning asengkan MAC kilik along sitame nelitum un-an ke alangtum aphan kepahaidunji aphansi nelitum cherapdunpo pusi lam chepaklangdunlo. Kardom. To, kardom. Aphrangsi media korte atum aphan nelitum dak kachopha ateng pen kevang apot choro parpiklo. Non nelitum press meet kedo atheke lapu-ik helo. Non nangkeleji Vosik tarik 20 Akoiputa PS along mass joining do-ikpo. Dak mass joining do-ikpo atheke lapu-ik helo. Nelitum dak party kethom pen dak mass joining kedoji ke APHLC, HSDF, lapen Congress a party kethom sitame nelitum dak mass joining ji aphan ining hanglo, mate ready lo. Hadak bang ko-an ma pulote nelitum bang 990 bak dokok tahai. Sitame name list nangchelutbomlang nelitum aphan. Lasi pi apot ma nelitum dak BJP joining ji pu atheke lapu-ik helo, BJP atum keklem mesen pen apotsi nelitum sitame party kethom, HSDF, Congress lapen APHLC, la songthom pen sitame nelitum dak joining program endunpo. Joining endet pen nelitum aphan sitame CM sir aphan sitame ako nelitum keching mane kechoro atheke lapu-ik he, choroji atheke lapu-ik helo. Alangli Karbi Anglong East West tame mesen pen, alangli sai keklem mesen pen, tovar ke anat punon, lapen prekjam prekjam kechingthur anat punon sitame alangli pi-ikbomlo, klem-ikbomlo. Lapen nelitum bikekoi neli ba aphansi than-ikpo. Borpung Tarapung atovar sitame ningkan ko-an pen atovar kepipe pining 2026, 27, 28 lam ke complain-ikpo laso atovar. Lapen over bridge, mate hanging bridge tame hai hadak ladak non klem-ikbomlo, lapen kehai kehai he alangli kehai adim lapen kehaihe adim sitame alangli kelang pachingbarpet. Pachingbarpet atheke nelitum dak Akhoiputa PS along ke kai sitame regional party si kehai. National party haihe. Congress adin non, Congress adin sitame ASDC si kehai. Non la BJP ruling sitame BJP haihe, dak APHLC ba Alliance atum si kehai. Lasi ilitum pinong press meeting ni nangkok atheke lapu helo, ilitum Nilip along Alliance haichot ke chokche. All Karbi Anglong sitame hai nangji. Lapen dak Akhoiputa PS sitame BJP remdetlo. Sitame dak remdet pen ke alanglitum kam keklem tikup ke. Laso apotsi nelitum sitame ining arong pen, ining kangsam pen sitame non BJP joining a-program tarik 20 June achiklo nelitum joining ikpo. Laso along CEM sir lapen Doctor Tuliram alangliphan sitame kero pi parpiklo. Ilitum Karbi aphan kachinghon ajoine, Karbi Anglong aphan Article 244A nangji pu alangli session hall along sitame keningjedun apot nelitum sitame ning aklong pen choro parpiklo. Lapen Team Karbi Anglong atum aphan sitame choro parpiklo. Alangliphan sitame aho-or kepidun pen. Lapen nelitum dak Nilip along pi apotsi regional haiver ma pute kadokave ta sitame chini. Nelitum dak Nilip kehaichot ke chokche. Hemprek apharman pen nelitum dak pahaidunpo sitame angsong ledun un-e. Lasi nelitum akorte lapen ingjir atum pen chingki chingvailo, lasi non kevangji tarik 20 ke mass joining aphansi nelitum chingki chethan-etlo, lasi nelitum ladak mass joining aphan klemdet apen nelitum BJP along ansose kepangtangdunji aphansi chesik pontanglo, pinong voi pen sitame. Lapen non MAC election nangleji dokdoklo. Laso ahut sitame nelitum Akhoiputa sitame BJP si pahaivekpo. La apar sitame nelitum dak Nilip sitame kai sitame regional si haiver. Regional haiver ajoine nelitum sitame development kekom ke kasap chi theklong sitame alangli non nelitum Nilip pen sitame ako BJP kepahaidun aphan chesik tanglo. Lapen dak Khoiputa PS keremver adim sitame nelitum BJP pahaipo. La apar sitame Doigrung PS sitame kai sitame regional si kehai, sitame hadak sitame BJP nelitum pahaipo. Nelitum arpu do. Kadokave akorte lapen ingjir atum aphan sitame nelitum pinong voi press meet kedo atheke lahelo. Nelitum tame BJP along aho-or kecho-endunji aphansi nelitum sitame nanglitum along nangsundunji aphan non pinong voi pen chesik tanglo. La apar sitame nelitum Akhoiputa PS along kedamtang MLA election ahut ke total ke 759, lapen poll ke 623, lapen BJP abang 182 remdundetlo. La apar sitame Alliance abang ke 376 Alliance ni haidetlo. Sitame Alliance haidet pen sitame thangta ale ave nelitum aphan dak. Kedamtang APHLC along sitame ningkan pho throk lo kedodun. La apar si alangtum sitame kaita haihe. La apar sitame ko nelitum chetevar thusi HSDF along sitame kedamtang apor penang an pen itum chepaduklo sitame haidun un-e. Lasi kehai a-party alongsi dodunji pusi nelitum dak korte atum pen lapen ingjir atum pen sitame chingvaisi non nangkeleji tarik 20 mass joining aphan nelitum chesik-et pensi dolo. Lapen kadokave korte aphan sitame choningrilo lapen mesen pen nelitum mass joining longpo pusi ningthelo. La apar sitame APHLC lapen Congress lapen Alliance, HSDF atum aphan sitame itum la tinta group pen sitame non mesen pen Alliance akorte, la apar sitame HSDF lapen APHLC la group thom pen sitame nelitum dak joining aphan chingki chingvai-et pen non nelitum dak bang 770 plengtanglo. La apar sitame kevangji dolang. La apar sitame Nilip MAC aphan sitame choro parpik nangji. Alangli sitame mesen pen nelitum aphan nangkedengji aphan alanglitum sitame chesik tanglo. La apar sitame Winson Ronghang, James Phangcho, lapen George Rongpi, la apar sitame Malong Timung kehai, lapen all, lapen Nilip along kethe keding atum aphan sitame choro re dun-e, alangtum aphan sitame nelitum aphan bidi gyan kachingki chethan pen nelitum aphan ison pen ison nelitum aphan nangpachini apot choro parpik nangji. Lasi nelitum alamthe la-ansi ingtonkoklo. Kardom. Lasi bikhekkoi nelitum piningve press meet kangni pon ke lalo. Non kedamtang ilitum kadokave ta thekdun longlo, ilitum a CEM Tuliram Ronghang keklem kedam keme kethek-un long pen ajok nelitum ta ning arong pen mate chimum chethan pen nelitum ta puthot BJP along kechepa-okdunji aphansi labangso press meet nelitum ingni ponlo. Lasi nelitum kechepa-okdunji a party lake nelitum party kethom do. APHLC do, HSDF do, lapen Congress do. Pima pulote ilitum asar non kedamtang keklem pon keme ketheklong aphrang pen langdam pute aphrang a Karbi Anglong kalilo. Lasi la kadokave kethek-un long pen ning arongsi nelitum non kevangji Vosik tarik 20 labangso a mass joining along nelitum chepa-okdunji aphan nelitum party kethom sitame chesik ponlo. Lasi non nelitum jitu kechepa-okdunji aphai APHLC pen bang 260 do, lapen HSDF pen bang 265, lapen ke Congress pen non amat ke bang 100 isi longchot la. Lasi bang 100 so sedet tahai, nonsi mane monit chekonvin bom la. Lasi total ke 700-800 bak dokok tahai ji. Jitu la Vosik 20 tarik arni labangso mass joining along. La-an helo neli lamthe. Ladak nanglitum ke kopi a PS alongsi purilo? Ladak nelitum ke Akhoiputa PS alongsi purilo. Kadokave total vote ko-an do nanglitum? 500. Neli chinine de. BJP East Karbi Anglong asai hem along BJP klembangphu Bidya Sing Rongpi lapen ari sangho atum pen pherangke amei kangni. India adet along Prime Minister anghoi kedo arjir kedingnei abangphu lake Narendra Modi helo. Sonsi Vosik achiklo niphai 12 arni BJP East Karbi Anglong along Media in-charge Bidya Sing Rongpi lapen ari sangho atum pen pherangke amei ingni ponsi Prime Minister Narendra Modi aphan ningkan 12 kechok ahirjume pajir pon. Diphu pen nangkelo abirta Rialson Hanse report, Karbi Anglong News Channel. Nelitum BJP East Karbi Anglong District Committee ahin pen nanglitum pherangke abitung aphan nangkachophak ke lapu, alamsi ke lapulo. Je ilitum Bharat adet a Prime Minister mate pirthe adang anong kethangplup lapen ke alam ajor kedonei a Prime Minister akehai Narendra Modi, tang the longest serving Prime Minister in India. Ilitum adet along Prime Minister anghoi along kangni ajak kedingnei abangphu lo alangli helo. Lasi pini labangso pherangke amei lo along pensi nelitum, ilitum a Prime Minister, kachinghon a Prime Minister akehai Sir Narendra Modi aphan ahirjume pajirduno lapen ke ansose alangli det kachari ajakong kepadoi aphan anam angno ahirjume hang pilo. Lasi alam abang ke lalo, je ha 2014 pen non an akehai Prime Minister Narendra Modi ke Prime Minister anghoi kangni pen kachari ningkan 12 kepleng. Laso occasion si nelitum dak India angkang along tin ason athak si nelitum dak East Karbi Anglong District sitame la government kachari ningkan 12 kepleng a occasion pen pachingpar pachit tonang si nelitum kaprek kaprek asai ta BJP District Committee pen dengponlo, thengpi aklingpi pen chenglo, pen ke tovar bithe bitha town ajo jitu terbung hai ulai jitu kepangthir lahai asai ta klemponlo, pen ke kaprek kaprek jitu lo kethek abangphu bangphi jitu pen kaching kidam ta klemlo. Thik lason thaksi kardom kardi sitame anam aphan kachiki sitame Modi akehai aphan ahirjume kehang pini a party a karyakarta atum dak district committee chedelo, dak East Karbi Anglong ko-an ma booth committee do-an sitame mondir pen chenglo mane namghor along melur ke kepidam la Modi Prime Minister akehai aphan ahirjume hangpilo. Lasi alangli la ningkan 12 kechari sek Ke kopi apotsi pirthe adang Narendra Modi akehai anong chethang kluk ma, pen alangli alam ajor doret ma pulo tangte la alangli ningkan 12 Prime Minister kechari esek kopi pili lo thedung thedung jitu akimi akam alangli kepachun. La nelitum asapso nanglitum athro pensi Karbi Anglong East West arat aphanta pachi kangtunglo, thik lason ta kaprek kaprek abangphu bangphi atum aphanta pachini kangtunglo. Lasi lahelo je laso angbong pen kopiloma airport, Jongdame airport, BJP charire ako abangke airport ke India along ke 74 vet. Ko 1951 pen, mane sali 47 pen puno ko, 1947 pen 2013 an. Hala soi sek si kon ya ningkan, kola ningkan throksi kep paka soselo la 74 vet airport kaselam. Sita BJP kechari ningkan 12 angbong akimi airport kan ko-an aphai kaselam aphai 90. Sirkep kep pusi pulo, 90 airport. Akimi BJP a period ma ningkan 12 angbong si selamlo. Thik lason thak major, ako MBBS asi, doctor kecharli jitu student atum asi. Aphrang abangke 51,348. Indian Institute of Management pu hedi. La BJP kechari ningkan 12 angbong ko-anlo kaselam, nerkep. Mane hala BJP charire ako aphai abangke lake 13, 13, non ke 21. Lasi la ningkan 12 angbong ko-anlo kaselam, nerkep. Eight IIM, Indian Institute of Management. Thik lason thaksi AIIMS, All India Institute of Medical Science. AIIMS ke lake dak doctor ta charidam melo, keso kelang dak kethek nai nai doctor atum ke do adim lo. Ladak abangke BJP charire ako mate Modi akehai Prime Minister manme ako abangke aphai ke ko-anlo AIIMS ke All India pangrupet pen seven, throksi vet. Sita non total aphai ko-anlo 23. 23. Mane akimi, mane BJP a period mate Modi akehai Prime Minister kechari sek akimi a AIIMS ko-anlo kaselam, 16, 16 AIIMS, akimi a AIIMS. Thik lason thaksi National Highway sitame aphrang ke 91,287 kilometer vet All India pangrupet pen. Non la BJP kechari sek 55,285 kilometer National Highway akimi selamdet, amatsi non abangke 1,46,572 kilometer a National Highway four lane pen chenglok. La-an dolo ilitum adet along. Thik lason thaksi metro. Modi akehai Prime Minister manme ako abangke metro, mane city arlo alam si pule train. City arlo city bus lake mane keve ason si train sita solai mati di. Lake All India pangrupet pen 248 kilometer vet. Before Modi. Non ke during Modi, Prime Minister ke ko-anlo keselam 847 kilometer. Aban pen non pangrupet te lasi 1,095 kilometer lo la metro rail, mane metro rail adito atovar ajak keding. Lalo, thik lason thaksi startup, startup ke nanglitum ta chinilo, aphrang ke 350 vet, non abangke 2,33,740, Modi akehai Prime Minister ke ma kedo sek la-an dokok amatsi non ke 2,34,090 la-an dolo startup. Thik lason thaksi pulo lake ho, foreign exchange. Lake foreign exchange ke nanglitum chinilo, share market along lo. Ladak jongsi hadak, mane a record ta mesen tu ansi det abat along abangke tangka ma pen chenglok amonit akhir dak tame durepji. Lasi aphrang abangke 304 million US dollar an vet before Narendra Modi. La Narendra Modi akai ese ke abangke la kebat akimi ko-anlo, nangkebat 386 billion US dollar. Do lason. Lasi la ningkan 12 angvet angbong si pinang an thedung thedung an achievement vanglo ma. La-an to ta kalilang. Jammu Kashmir along aphrang ke India lo kusu kaprek ta kaprek, a constitution ta kaprek, a hadak ta prime minister ta kaprek dokok, a system nangprek nang nang mati aphrang ke Kashmir ke. Tame la Narendra Modi akehai prime minister mandet pen amatsi la 370 article abangke pahuri pidet amatsi non abangke Jammu Kashmir ta pura la India government, central government under control under tu dolo. Lake thedung achievement lo, laso achievement abangke avelang. Aphrang la government, Congress a government pen chenglok, kaprek kaprek government dulu klem pai pangati. Bhai dulu. Thik lason thaksi Modi a government foreign policy kemesen ajok masi pini pirthe adang sitame ilitum Bharat adet amonit jongsi akaprek adet along damlo pulote, konat pen India pensi kevang ma pule nangkarju kali. Aphrang aphrang ke India pensi kevang pu chethan ta nangchini. Non abang ke koson nangkarju, Modi adet pensi kevang ma. Jo la-an lo anong kachethang ilitum Prime Minister. Lason a Prime Minister, mane angthin thedung mane keklem kemesen mane keklem duhai a Prime Minister kelong ke ilitum ke BJP aphan chot kalilo, Bharat adet kadokave abang si bang si bang si tame, ibahak imenai. Lason a Prime Minister abang mungkin, kotum long athai udah tahan. Amatsi nelitum chinghon do amatsi, akaprek party atum ta inghon sita an-e det tahai. Ta nelitum BJP atum ke Narendra Modi aphan ke Arnam atengsi. Nelitum ke lasi kaita ahirjume hangsi lo Arnam atengsi. Nelitum ke kematha dam. Athema lake abahak thek atum ke alam ke chari dam ni. Mane, keklem muri aphan pachingri ke. Abahak thek, mane abor kelong atum thek. Lasi nelitum a Prime Minister abang ke Arnam pen bor kelong pakka apotsi. Nelitum BJP atum det, det kachinghon chot kachoi kali. BJP pen akaprek kaprek a political party aklembang bang si a leader do-an sitame nanghon. Bharat adet kachari pulote BJP aphan le chari bom kalilo. Di Bharat adet along kedo-an ajat akhei ajat adhorom bikroi atum aphan sita kacharilo, avar asai sita alang leadership pen central government a scheme kedo kedo noi, ajihe noi, Ayushman Bharat a hospital pen chenglok, ibu kelang atum aphan sang kidoi. Sang pang jari lahai ta alang lasbe adhorom alam pen lasbe akhei alam pen lasbe kachingri ada apotsi, lasi nelitum ini puthot ako kan ibu si kachingri lahelo, le la-an tome ini Narendra Modi akehai aphan ahirjume hangsi dolo na, lapen nelitum ader aphan kachari aphan. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.